Gudde Moie Madame Medinger, Dir kommt aus dem Tricentenaire. Haut de Moien hate mer d'Mass fir Mënsche mat spezifesche Bedürfnisser. Dir hutt hei mat gebiet, mat gefeiert. D'Mass gouf presidéiert vum Weibëschof Leo Wagener. Wat kënnt Der no dëser Mass als Message mat an den Tricentenaire huelen? Ech mengen, et war eng ganz stëmmungsvoll Mass an eng immens beréiert Atmosphär. Also ech denken, déi kann ech mat bei eis an d'Haiser zeréckhuelen. An zumools den Opruff vum Här Wagner zum Schluss, fir un deem Laif Brout ze baken, als Gemeinschaft un deem ze schaffen. Ech denken, dat ass eng ganz flott Aktivitéit, déi och an dëser Oktav eben an eisen Haiser ka gemaach ginn, zesummen a am Fong geholl bildlech dann an deem Sënn un der Oktav deelhuelen. Jo, d'Oktav Brout ass net eng al Traditioun, wéi an der Zeitung stung, dat war net ganz richtig, mee eppes Neies, wat mer an dëser Oktav grad ubidden. Mir giffen eis freeën, wann Dir d'Brout mateneen deelt an dobäi och d'Maria mat an Äre Foyer invitéiert. Ech denken, dat géife mir ganz gäre maachen. An stellvertriedend fir eis Bewunner an Usageren, denken ech, wier dat och fir si eng immens flott Saach, fir sech dorunner kënnen ze bedeelegen. Ganz léif Gréiss mat an den Tricentenaire a vergiesst vläicht net, den Här de Rond kann Iech vläicht nach där klenger Biller fir jiddereen aus dem Foyer matginn, datt och e klenge Souvenir hei aus der Kathedral kënnt. Super, villmools Merci.